tabuk onek khe himaya rok, kwbangma sugar rok bai kwlaijak, kwbangma tongo chini o Khowai district o no. Maje maje ani office o phaio. Je mantwi treatment ni bagwi ang chubanani chaitogo. Tei borokno bo chubanani muchungo, hai phano yak sokya. Kaisa kok hwnkhe kai omo se, bwskangni salo chwng Tipra Motha Delhi bai Government of India bai kaisa chukti khainani thang tongo. Last interlocutor Mister A K Mishra bai jokhon meeting achugo, Bubagra koklam chengkha, bini pore Animesh Debbarma chini birodhi dolo neta kok chengkha, titiyo ang kok sao, chwng khoroktham no kok sao. Abono karibo special babe A K Mishra, Mister Sandeep bai ang malaikha. Koyek din age bo ang Mister A K Mishra bai kok salaikha, chini kwbangma borok choba khainai jail o tongo, borokno phiyoknani issue no twi. Karon tabuk jail o thangwi naina phano government ni permission high level ni nango. Eke naimaya, permission ya government. Eke abono joto phasingo khaiye. Tabuk ekdike chwng Tipra Motha, Democratic Party, Government of India bai chwng alochona khai tongo. Kwbangma chini agenda o chwng dabi no chwng dakha, dojjo romwi ma tongnai. Opor dike jara silai bai tabuk bo choba khai tongnai, borokno bo koklamni bisingtwi khe phirok romnani bagwi Delhi government bai alochona choli tongo. Already Delhi o thangwi kok salaikha. Angbo malainani tongmani, rajnoitik bibhinno karone ang malailiya, borok malaina muchungjakmani ano, ang malaimaliya. O process choli tongo. O jora chwng tamo khalainai? Mister A K Mishra bai jokhon alochona khaiphuru ang sakha, chini tangwi Greater Tipraland nang sir. TNV chukti wngkha. Tini bo implement wngjakya Sikari Bari o radio station 60% tangwi tini bo Tiprasarokni kok abai wngnani khlaijakya. 1993 sono ATTF bai chukti wngkha state government ni. 1971 ni 25 March ni pore phainai rokno usposto swijak tongo 2B o. Tini bo implement wngya. ADC elaka o inner line permit rinani kok tongo. Abo bo rijakya. Aboni bagwi chwng nango hwnwi sakha. Jotono note wngkha, Bubagra chwng jotono tongo. Bubagrano a kok sai tongphuru ahai khe phunu hoka, thik tongo Tiger nwng hwnwi. Ahai khe phunu hoka. Tarpore ang sakha, chini ADC elaka ebong jara chwng bibhinno deprive wng tongnai, including chini jara silai bai choba khainai, borok dirgo din bonchito. O Bodoland ni hai, ekkalin package rimani hai, development ni chini Tripura bo 3000 koti taka kaisa package chwngno bo ridi hinwi bo khaikha, abo note khaijakha. Sombhoboto chwng kaisa kotorma package mannai. Chwng jodi package mankha khe ang Bubagrano saman tongo. Kwbangma returnees tongo. Borokni hamkraini bagwi minimum 200 hoito 300 koti taka songsthan ma khainai. Tamni bagwi hinkha khe chini jara silai romwi phainai, chwngno chubanai, chwngno mai charinai, kwbangma family tabukbo borok biyalo kwlai tongo, kunu sahajyo maya. Bodoland o kaisa nukhungni borok thwi thangmani, borok surrender khaimani pore dunu tige Democratic Party bolongni bai ako bai miliwi khaimani yagulo je nukhungo thwikha borokno 5 lakhs kai rijak baikha. Onyono borokno bo onek chuba baikha. Rajnoitik onek khomota bong yago phaibaikha. ADC bong Bodoland ni elakani university rok, college rok, DM, SDM, police rok, hani power rok bong yago phaibaikha. Same chwngbo oi rokom no manani thangwi tongo. Dojjo ma romnai. NSCN Nagaland ni tini prai 25 bosor wngkha. Tok choli tongo. O sikango Bubagra bai NSCN ni khoroksa foreign minister hino borok. Mister, bini mung khai James, emni khai Ningkhang hino bono. Bo malai bono sako, apni Ranjit Babu no si sini hinwi. Khe sini le chini se tabuk MLA Tiger hinwi saka bo. Maharaj ano sao. Nono kaham khai sino Tiger hinwi sao. Khub nini prosongsa khaikha hinwi sao. Tini Assam ni ULFA rok peace talk choliman tini 20 bosor lai thangkha. Choli tong continue ang bai jogajog tongo. Hoito ba chwng next o chini kaisa kaham, tabuk to chini Tipra Motha bo tongo, chwng bo nije tongo. Tei kaham program o borokno invite khainai, chini oro tubunani bagwi. Salsa tubui borokno bo chwng chini wahan mosdeng chakri rok chairwi salsa chwng borok bai katilainani naiya. Tabuk chwng kaka Ananto tin bini yago department temon kaham kwrwi rina muchung phano temon kisu ADC o rimaya. Ang sudu MLA simi kisa bata mano, gari khoros thok bara chao, kaisa kuisu no lepsa lupsu subai mana sar tai kumai. Forwarding khai kisu borokno chubachu khai mano, abo sara ni kwrwi. Tobo phano tini jara oro phainai Khowai ni sodor ni phano wngthung, bo oino jaga no jara phainai norokno sao phaidi, ang nokni bagwi nainai. Minister Susanto Chowdhury, ang bai khub porichito. Tabuk Bikash Debbarma, montri, bo bai wngkho. Bikash Babu oro BJP ni meeting khai phuru Atul Debbarma ni classmate. Ang pogwi thangkha. Ano ani bondhu Atul malai phaidi hinwi bong BJP ni o meeting o ano nungkhumani. Bo se ano sao, "Ranjit Babu, apni bai ang meeting khaikha bwle," hinwi sao. Khe tamo buphuru, khe Ampura o. Olo khe bo ano sakha, "To nini bondhu Atul."